Hola, buenas tardes. Voy a intentar, bueno, cuando me encuentro un poquito mal o, bueno, hay cositas que dentro de mí siento que hay que sacar fuera, ¿no? Me apetece mucho pintar. Y hoy es un día que creo que hay que conmemorar, ¿no? O hay que premiar de algún modo a la niña que llevo dentro. No solamente con los regalos externos, ni con cosas externas, sino con lo que realmente yo puedo ofrecerle a mi propia niña. Entonces un espacio, un momento conmigo misma es muy bonito. Entonces, bueno, un espacio de silencio en el que quizá no sé si voy a hablar o no, pero bueno, es un momento conmigo misma. En este caso, normalmente suelo empezar pintando líneas, ¿vale? Y a partir de las líneas que formo, pues voy haciendo algún que otro dibujo y normalmente son en flores y hojas, un tipo concreto, ¿no? Suelo pintar muy plana, no me gustan mucho los dibujos cargados. Y bueno, como ahora me encuentro en otro sitio que no es casa, bueno, es casa de mi madre, he rebuscado entre el bolso y me encontré pues bueno, un billete de 10 euros que, como veis, pues lo primero que pillo, ¿vale? Un cartón o lo que sea para poder hacer pues unas líneas, ¿vale? Entonces, por ejemplo, en este caso voy haciendo así no lo planeo, me dejo un poco llevar, ¿no? Por por lo que voy sintiendo en ese momento, ¿no? Y bueno, pues luego tengo una gomita que es muy vieja y está rotita por todos lados, pero claro, a mí me sirve para ir dando forma a ¿no? A lo que quiero. Normalmente, bueno, me suele quedar bien. Y aquí, pues por ejemplo, esta línea ya no estaría cumpliendo la función de esta huerta, ¿no? De hoja, por así decirlo. Porque debería de salir así, ¿no? Yo no... Ya os adelanto que yo en ningún momento he pintado. La verdad es que pinto o hago cosas porque, pues eso, me siento un poco... Es como una forma de drenar en mí, ¿no? Si veis algún tipo de error, evidentemente no es mi intención
Evidentemente habrá gente más preparada que yo. Y como nadie nace enseñado, pues al final es un poco, ¿no? Es un poco... Es un poco ir jugando, ¿no? Con lo que sentimos y con lo que somos capaces de expresar, ¿no? Sin miedo a ser juzgado, ¿no? A mí siempre me ha gustado pintar mucho Bueno, me ha gustado, siempre no. Es una cosa que traigo, por lo visto, de infancia, que veía a mis padres bocetar y con los patrones de la ropa. Y claro, todo eso me ha hecho... Me he quedado cortada, ¿no? Pues todo eso me ha hecho como ir pintando en blanco y negro y hacer de estos momentos una de las cosas que más me gusta, ¿vale? Cuando he intentado darle color a veces a los dibujos no me gustan. No me gustan o no es lo que me recuerda a mi infancia, ¿no? Porque hacer bocetos en lápiz pues siempre era fácil, ¿no? Y luego en los patrones de la ropa, pues claro, las líneas siempre eran pues así, ¿no? Como pues esto, patrones, ¿no? Y en estas líneas siempre pues se trabajaban pues en lápiz o en un material, ¿no? Pues que permitía que pudiera ser borrado y cosas de eso. Entonces, bueno, pues aquí estamos. ¿Veis? Ahora sí que he conseguido darle a esta hoja, por así decirlo, esa forma. No. Esa forma con la línea que había hecho. En la otra me ha costado un poco más de trabajo, pero bueno. Bueno, así, por ejemplo. Tener en cuenta que esto también es un poquito es un modo de que hay que hacer un poco fantasía, ¿no? Que no hay que... Pues eso, tenemos que... Luego
esto de las líneas para mí es como, ya os digo, recordatorio de un momento de infancia. Y para mí, pues, es gratificante. Mirad, aquí por ejemplo se me ha ido otro. Por ejemplo, aquí esta parte ahora mismo no me está gustando, ¿no? Pero bueno, es como que se puede ir
se puede ir. Perdonad un momento que estoy aquí mal colocada. He pedido a los reyes un atril para poder poner, ¿no? Bueno, una plataforma o llamarlo como queráis para poder poner